Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Таатта народнай театрын киинэ саалата аныгылыы ирдэбилгэ сөп түбэһэр гына оҥоһуллан, олохтоохтор үөрүүлэрэ улахан. Ол курдук Япония проектора Испанияҕа оҥоһуллубут Dolby системалаах тыас-уус аппарата турда. Көрөөччү бэйэ-бэйэтигэр мэһэйдэспэтин туһугар кириэһилэлэрэ кирилиэстии үрдэтиллибит, итиэннэ кондиционер турбут. 2014 сылтан ылата федеральнай программаҕа киирсэн, кэпсэтэн, Москва диэн уопсайынан фонд кинону кытта уопсай тыл булсаммыт федеральнай программаҕа Саха сириттэн бюджеттан ылбакка буолан федеральнай бюджеттан харчы көрдөһөммүт бу аҥардас быйыл төрдүс зал. Уопсайа биһи сетьпит иһигэр бу сыл бүтүүтэ 20 кинозал баар буолуохтаах. Вот, ол курдук билигин бу 14 зал үлэлээтэ, онтон өссө даҕаны хаста залларыллыахтаах. Эрдэ Дьокуускай куоракка тиийдэхпитинэ киинэ театрыгар сылдьан аан дойдуну кытта тэҥҥэ саҥа киинэлэри көрөр эбит буоллахпытына, мантан ыла бэйэбит театрбытыгар көрөр буоллубут диэн ордук оҕолор, эдэр ыччаттар үөрэллэр. Куораты кытта тэҥнээтэххэ оттон олох современный туохха эппиэттиир уровеньга, таһымҥа. Ол иһин киһи бу туох куорат хам үчүгэй залларыгар сылдьар кэриэтэ диэххэ наада. Аалы кинотеатр чева, Кириллисре чева, тох, звуга чеваҕа игин. Она босхо киди бу күҥҥэ. Нэһилиэктэргэ бараларга баар буолар кинотеатр. 49 миэстэлээх Эйгэ диэн аатынан сүрэхтэммит киинэ саалата мантан ыла көрөөччүлэргэ аана аһаҕас. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.